Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujua tak dapek diraiah, malang tak dapek ditulak. Kadarullah, malang tibo no kini. Kiro-kiro jam 2 pagi buto, api manggadang di Pasa Baso, dibakainyo kadai urang kampuang. Kiro-kiro model ikolah kajadiannyo. Mari kito caliak basamo sampai sudah. Kiro-kiro model itulah kajadiannyo sampai api padam. Kini, mari kito caliak kaadaan Pasa Baso ko sasudah api dipadamkan. Ibo ati awak mancaliak, anguih kadai, anguih galeh urang. Dari siko, nampak dek kito Gunuang Marapi nan kokoh tagaknyo. Mudah-mudahan, baitu juo hati korban andaknyo diberikan ketabahan dan kesabaran hati yang kokoh seperti Gunuang Marapi oleh Allah Subhanahu wa Taala andaknyo. Amin. Sakian sajo dulu. Mudah-mudahan kito basuo baliak di vlog nan ka tibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.